Wan ta, rwan bod y siopa i gyd wedi ail-agor, llyfrau, siopa llyfrau lleol. Da chi wedi bod yn eich siopa lleol? Da chi wedi bod yn eich siop Gymraeg leol yn diweddar, ers i chi? Dwi'n gweithio yna. Manon? Wel, na, ond dwi eisiau mynd i'r un lle mae Sian yn gweithio. Achos siop lyfrau ar hen bost yn Blaenau, di ond e. Yep. A just tua diwadd y lockdown, neu just ar ôl i'r siopa agor, ond o'ch ddim yn cofn di fewn, nes i archebu llyfr o siop lyfrau ar hen bost i fy ffrind, ac nath o gael i ddosbarthu erbyn diwedd y dydd. I dy fy ffrind. Wow. Felly, hwre i siopa llyfrau. Ddeda i. Felly ydy siop lyfrau yr hen bost yn noddi'r podleidiad yma? Na i ofyn wrth i. Gai freebie, please. Mae'n obeithiol iawn na i ofyn wrth i. O, sôn am y siop yna, de, weles i rhywbeth ar Facebook lle oedd bobl tyr un oed y fi ydi dangos lluniau o llyfrau di dysgu nhw sydd i ddarllen y lle cynta. A nes i weld llun o'r iar fach goch ac yn fel na nes i ddysgu darllen ac o'n i di gwirioni racs a o'n fi'n gofyn i Elin siop hen bost sgen ti'n ffasiwn beth ar llyfr clawr defnydd o gennyn nhw de oedd iawn na i archebu'n plis ac wsti be mi bostioedd un i mi heb bil ma fi'n ffonio i ddeud oi sgan bil ac oedd ddim eisiau bil sut mae'n Rhybydd, dim yn neud hynna i gweld. Rhybydd o'ch addysgol o wrandawyr anwyl. Mae'n rhad, ond dim yn rhaid o'n ddim. Wps, oce. Gwch chi dorri hwnna allan os da chi eisiau. Sorry, Elin. O, clen, fynd e. Ond, swn i'n dweud bod yr hen bost yn un o'r siopa llyfrau prin hynny, sydd hefo arbenigedd ydi. Rhyw fatha, ydych chi'n cofio siop David Hughes yn Llandudno? O, do. Na. Ydych chi'n cofio? Fes i roed yn... O'n i byth yn mynd i Llandudno. Bell. Sian, ti'n cofio yr hen? Yndw. Wel, os di hefyd oherwydd bod yn heilyn prynydd yn gwerthu, oedden nhw'n nabod dog yn mynd yna i brynu pethau. Oedden ni jyst gwllwn yn had yno. Pawb arall yn neud bob peth yn Llandudno yn ôl a wedyn diwedd yno. Oedd o'n gret. Ia, wir, o'n i ryw fath yn union. Achos tan oedd yn mam yn chwaer yn mynd i siopa, o'n i'n mynd i fanno, achos o gas gynnau Marks. Ond oedd o'n bwrpasol gadael y lle fler doedd, mwyn gorfodi bobl i chwilota trwy'r holl silffoedd. Ac o'na 3 llawr, ac oedd chdi, wir chi. Mewn perig bywyd. Oedd. Ond oedd yna gymaint o gyfoeth yna. A ti'n gallu treulio oriau yna. A doedd o'n meindio o gwbl. O, swn i wedi licio mynd na. A ti rhywbeth dwi'n dyfaru yn y mywyd ydi peidio mynd i'r siop yna. Dwi'n rhaid i clywed amdano fo blaen, chwaith. Sym yna waith dysgu na chi. Mae'n iawn na ni. Dwi'n ifanc dwi chi. Ond mae siop a llyfrau, maen nhw'n gwneud gymaint o waith hyrwyddo drosta ni hefyd, dydy. Ti'n gwybod? Rwy'n fatha, eirian yn Palace Print, dyda. Wel, mae'n just gymaint o waith hyrwyddo, lot mwy na dwi'n neud am yn llyfrau fy hun. Mae'r siopa lleol yn gwneud. Awen Meirion, Gwyn yn Awen Meirion yn arall. Maen nhw'n meddwl mewn ffyrdd creadigol arbennig, dydyn. Dwi'n licio'r term tu allan i'r bocs, ond yn ymwedig ers llynedd, maen nhw wedi gorfod meddwl am ffyrdd gwahanol o hyrwyddo i cynnyrch ar yn rhan ni, chwarae teg nhw. Ond ydych chi'n licio lansiadau, ydych chi'n licio mynd draw i lofnodi ac arwyddo'ch llyfrau? Ynta ydych chi'n meddwl na rhywbeth eitha ffals ydi o? Na'r un bobl. Ydych chi eisiau clywed stori gyda fi? Oes. Unwaith, nes i fynd i Awen Meirion. Nes i fynd i Awen Meirion i arwyddo llyfrau. A chwarae teg oedd Gwyn di cael lot o bobl yna i brynu llyfrau lle yn arwyddo. A nath ar ewyn dod fewn a dweud bod nhw ddim eisiau brynu o'n llyfrau fi. Oedden nhw eisiau brynu llyfr cyn Jerry Hunter. Felly nes i gynnig arwyddo fo llofnod Jerry Hunter yn ei llyfr nhw. A nath nhw dweud i apus? Do. Dwi'n mynd rhywun wedi cael presant. A dwi
dwi wedi gweithredu rhyw ffrod ofnadwy efo'r llofnod Jerry Hunter. Ac o'n i'n trio neud o y teibl ofnod, o'n i'n meddwl fysa Jerry Hunter efo hefyd. Ond, sori Jerry, os ti'n gwrando, dwi'n siŵr bod o'n mynd. A dwi'n rhoi het gwerthwr llyfrau law, wan, dydw, mae hwnna'n mynd i greu problema mewn rhyw hanner can mlynedd, de. Ond mae yna rhywbeth neis mewn llyfrau ail-law, does? Yn fwy na llyfrau newydd? Fel darllenydd, oes. Fel awdur, oes. Pranwch rei newydd. Rhaid mi ddweud, dwi wedi gwneud yn siar o lofnodi llyfrau mewn siopa, a mae'n gallu bod yn deimlad ofnadwy, lle neb cymryd sylw na chdi am oriau. Neu pan ti yn y gellu, gwyl y gellu, fy nyw. Mae gen ti giws hir o bobl am yr awduron Saesneg yma, a ni'r awduron Cymraeg efo rhyw neb. A mae bobl yn sbio yn y chdi, bechod. Oedd hynna jyst yn deimlad erchyll. Wel, mae hwnna'n ddifydri, achos da ni wedi sôn am yr hen bost yn blaena, a awen meirion, a siop yn Llandudno. Beth am y tu hwnt, beth am yr ardal y tu hwnt i'r ardal yna? Faint o ddiddordeb a faint o waith hyrwyddo ydych chi wedi gwneud tu allan i'ch ardal? Un o'r rhaid i fyrra dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi ymweld efo siop cwlwm yn Mhroes Oswa. Mae hwnna'n hyfryd. Mae hwnna'n arbennig, achos mae o yn Lloegr, dydy, dwi'n iawn, dwi'n. Ond just, tan yn y boliau go iawn, a just cyffro, a just caru llyfrau. Ond be ni'n drio ddod ato fo oedd ai yr un farchnad, ai yr un bobl sydd yn prynu llyfrau Cymraeg. Ydych chi wedi gweld gwahaniaeth yn ystod y 50 mlynedd diwetha? Oes yna fwy o amrywiaeth ynta a'i cylch cyfyng iawn o bobl sydd yn prynu yr un pethau ac yn cefnogi cylchgronau Cymraeg a llyfrau Cymraeg? Tydi'r bobl sy'n dod i lansiadau ddim yn cynrychioli'r bobl sy'n prynu ddechrau cychwyn, de? Be ti'n ei olygu hynny? Wel, os wyt ti'n a digon o ddiddordeb i fynd i'r lansiad a gwrando ar yr awdur a'r golygydd neu'r cyhoeddwr yn malu awyr, a mae gen ti fwy o ddiddordeb, ond mae gen ti bobl sydd jyst yn prynu ar hap er mwyn cael rhywbeth i ddarllen, does? Oes, ond nid yr un math o bobl sydd yn troi fyny i bethau a digwyddiadau fel yna. Dwi, a bod yn hollol onest, dros y blynyddoedd, o'r nofela cyntaf, na lot o bobl yn dod i'n lansiadau fi. Lot o ffrindiau a theulu. A wedyn, efo bob llyfr, mae yna lai yn nhw'n dod. Ia, dyna be ni'n heb swnio'n galad, ond ydy lansiadau bellach yn gweithio, neu'n llwyddiannus. Ond dwi'n meddwl bod yr newid yna oherwydd bod Bethan ydi sgwennu lot o lyfrau, ddim oherwydd, ysdi, dys yna rhywun diarth yn cyhoeddi llyfr cyntaf wan. Sa'i ffrindiau nhw i gyd yn dod ysa, a'i teulu nhw, cos maen nhw'n excited about. Ond oes y llai o bobl yn dod wan i dy lansiadau di Bethan? Dwi'n di cael un ys oes. O'n i'n mynd i gael un am nofel am gi, ond mae hwnnw di blincyn dal yn ôl wan, di. Dwi'n meddwl, teulu, dwi'n meddwl bod nhw'n cael llon bol o... Pan ti'n mynd i lansiad, mae yna ddisgwyliad i ti brynu'r llyfr. A illa bod bobl yn teimlo, dwi'n eisiau teimlo bod fi'n gorfod brynu'r llyfr. Ond wedyn, eisiau i lansiad Mike Parker on the Red Hill, a'r unig ffordd o ti'n cael fewn i'r lansiad os oedd o ti wedi brynu'n copi o'r llyfr. Mae fatha ffordd mwy proffesiynol o lansiad pethau yma. A Claire Mackintosh, fi oedd yn holi hi yn ei lansiad hi yn y Bala, ac o bobl yn gorfod talu i fynd yno. Arygol, dwi roed i gorfod talu i wrando ar awdur o golygydd yn malu awyr. Mi nes i orfod talu i fynd i lansiad nofel Iwcs yng Nghaerdydd. O'na lot yna? Oedd mi o'na dipyn yna. Fe rai ni gyd dalu ddwywaith gymaint i adael yn gynt, ne? Ond... Ie, doeddech chi gyd yn bobl o cwm efo lot o bres, doeddech? Na. Yw lyfus Caerdydd? Na, ti'n rong yna. Na, o'na lot o
o'na ystod eang o bobl yna, ac oedden ni gyd yn fodlon talu crocbris i adael. O'na band neu rhywbeth yn chwarae, ond fwy o beth. So'n ni'n dweud bod yna fand, oedd Iwcs yn trio canu yna, gyda'r pwyslais ar drio. A wedyn... Mi am ddiffyn hogia bach traws y munud, de. A fi. Ond dwi'n gwybod, dwi jyst yn teimlo weithiau bod lansiadau llyfrau Cymraeg, maen nhw... Dwi jyst yn ffeindio bod nhw'n gallu bod yn cringe weithiau. Dwi'n cytuno. Dwi wedi crindio, mae'n ambell lansiad yn hun. Dwi'n eisiau bod yma. Ie. Manon, ti'n dawel. Mae'n teimlo fel amser mor hir ers i fi gael lansiad. Dwi'n meddwl bod o'n 8 mlynedd neu rhywbeth. Felly, mae jyst yn teimlo fel... Nes i fynd un nath weithio'n dda lle, oedd 2 nofel yn cael ei lansio ar un noson gen wahanol awduron, a wedyn yn y sgwrs rhwng y 3 yna ni. Gwaith hwnna'n gweithio neis ac yn cymryd y pwysau oddi arna ni. Ond, dwi'n eitha mwynhau lansiad, dwi'n gwir. Oedd yn llyfr cyntaf i gael ei lansio ar un noson a hyn fan gofiant Johnsy. Arych chi rannu'r llwyfan? Do, am hwn i, do. Mae gen i gopi o hynna'n gofiant Johnsy di arwyddo. Rhaid mi ddweud, pan o'n i'n gweithio efo Gwas Gwynedd, be oedden nhw'n wneud oedd cynnal un lansiad anferth i'w awduron nhw gyd, ac oedd ein noson ffantastig. Cos oedd gen ti cael ffasiwn amrywiaeth o bobl yn perfformio. A mae'r nosweithio yna yn aros yn y co o heini'n werth mynd iddyn nhw. Felly wrach bod isio mwy o lansio ar y cyd. Cos ti wedyn yn cael dilynwyr yr awdur yna a'r awdur, a ti'n darganfod talenta newydd. Swn i'n cytuno efo hynna. Swn i'n fel yr mwy amrywiaeth sgyn ti o wahanol awduron. A ti'n bod, os dim fwy o gyfeiriad o wasg, yna dwi'n meddwl falla wedyn mae am fwy o ddigwyddiad yri. Os dim ni'n awdur, yna mae'n gallu, dwi'n teimlo, dwi wedi bod mewn ambell y sefyllfa lle mae pawb yn edrych ar ei gilydd a ti jyst yn meddwl, oce, iawn Iwcs, na i prynu dy nofel. Scarred for life, dweud. Un peth o'n i ddim yn licio mewn lansiadau oedd y ffaith bod rhaid cael rhywun efo gitar i ganu wedyn. So, o pawb eisiau siarad a trafod am nofel. Sorry, ond nes i wneud gitar bit yn lansiad siant. Sorry. Do, diolch yn fawr. Dyna pam nath o bobl lwad. Dwi jyst, gem i orffen yn stori. Dyna pam o'ch dina. Mae'r amseru'n bwysig dwi'n meddwl. Tas o ti'n canu'r dechrau. Ond ar ôl siarad am y llyfr o felly, dwi'n rhyw deimlo bod fi eisiau trafod y llyfr, a dwi eisiau mynd i weld copi, a dwi eisiau yn lle goreista yna yn nodio'n poleit i gyd ar rhywun yn mynd strym. Oedd lansiad yna yn neis Sian, achos oedd Plas Brondanw, ie? Ie. Achos bod yna oriel yna, oeddech chdi'n rhyw deimlo, oedd o ddim yn fatha istel reit, a ni gyd yn mynd i istel lawr i wrando rwan, ond o ddim yr fatha pwysa yna, oeddech chdi'n gallu cael sgwrs, a oedd just yn... O'n i yna, dwi'n cofio, oedd hwnna, mi weithio hwnna, I was there. Hold on, rwan sy'n cofio bod chdi Ond oedd mynd noson mor dda hynny sy'n agor. Oedd wedi bod i gymaint na, mi weithio hwnna. Do, ond mae dylan y dda am holi fyd ydy. Ni. A mae hynny'n neud byd o wahaniaeth. Ac o Manon yn siarad, ddim just canu. Oedd et? Be ni ddeud, da? Ti jyst yn malu awyr o'n cynnion? Dwi'n cofio. O gen ti'n nofel oeddech chi'n lansio hefyd, ar un pryd, Manon. O'n i jyst trio pwysio am ball gopi o llyfr glas nebo ar y bwr gwerth. Chi'n isio hwn gen siarad. By the way. Yn arbennig ar ôl yr holl gyfnod clo a felly, dwi'n meddwl bod yn gyfle da falla i ail edrych ar yr syniad o lansio a cyhoeddi a gweld os y ffordd yn fwy... Achos ydych chi'n meddwl bod lansiadau ar Zoom wedi gweithio gwbl yn ystod y cyfnod clo? Ys gen i ddim profiad yn nhw. Dwi wedi gwylio am beth un, do. Mae'n odd dros Zoom, di, cos dys am cynulleidfa, a ti'n gallu stopio ar ôl 5 munud a mynd i wneud panad a nôl wedyn. Mae'n odd.
Dwi'n gwneud un o Swener, neu ateb chdi wedyn. Pwy ti'n neud o Swener? Llyfr John Sam Jones, ond fi sydd wedi gwneud y cyfieithiad, lle mae o a fi yn cael yn holi. Llyfr yn dda? Ydy o'n... wedi cael ei gyfieithu'n weddol gen ti, Sian? Dwi'n fod i ddeitho fo. O, sgwrs i ddod o. Ddew, dyna pam nath nhw'n halu fi. O na, ond... Na, darllen yr un Saesneg, David. Dwi'n gwybod, mae o'n rhywbeth ddigon DNA i wneud o dros Zoom, dydi? Achos ti ddim yn cael yr un rapor neu yr un berthynas gyda'r gynulleidfa na beth. Na, swn i wrth y modd mynd i stafell gefn tafarn a crisps a gwyn rhad. O, nes i wrando ar lansiad ar Zoom arbennig o dda. Rhys Iorwerth yn holi Marged Tudur am ei chyfrol Mynd. O, hwnna yn ffantastig. Felly, maen nhw'n gallu gweithio. So be oedd mor wych amdano fo ta? Dwi'n meddwl y ffaith bod y ddau yn nabod i gilydd mor dda, bod y gyfrol mor dda, a bod Rhys Iorwerth, o'n i'n wedi clywed o'n holi o blaen, ac mae'n dallt Marged, a mae wedi bod yn amlwg yn rhyw fath o fentor iddi fyd. Ac oedd o cnesrwydd rhwng y ddau yn nhw, oedd o jyst yn hyfryd. O, ti'n teimlo fatha rhyw bry ar y wal? Ond so ni'n meddwl bod yr wasg yn mynd i gael yr un gwerthiant mewn cyfarfod i Zoom, na chdi? Na. Fysa fo yn ysbrydoli rhywun i fynd allan i'r siop neu i archebu ar y we wedyn? O ie, cos o'n i'n gwrando arno fo, achos o'n i'n newydd allan y llyfr, ac oedd gennau ddiddordeb, felly oedd yn gweithio ffordd arall rownd oedd. Felly, dwi'n gweld lle ti'n mynd, David, be ti'n meddwl am ydi? Sut ydyn ni'n mynd i werthu llyfrau? Mae gwyliau yn ffordd dda o wneud o, dwi'n meddwl. Os ti'n... Mae Steddfod yn amlwg, da. Ti'n cael y cyfle i wrando ar yn union y math o beth ti isio. Does o ddim lot o bwysau i fynd i'r babell len i weld bob dim, ond gei di fynd i weld rhai pethau. A nes i... Chydig flynyddoedd yn ôl, yna gwyl golwg yn Llambed. Nath chi'n mynd i hwnna? Do. Ni'n meddwl bod o'n briliant. Nes i eistedd trwy'r dydd yn gwrando ar bethau, achos oedd just y trafodaethau mor ddifyr. A dwi'n meddwl math yna o beth, ar ôl y cyfnod clo, wan, swn i'n fwy tebygol o fynd i rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl, na mynd i lansiad, un llyfr mewn pub neu fath. Swn i'n fwy tebygol o feddwl, na fynd i wyl gyfa a gwachod pob dim. Dwi'n cytuno efo chdi, ond mae'r gwyliau mae'n costio pres i'w trefnu a llyfannu. Wel, oes angen iddyn nhw gostio pres? Portaloos. Lle, da ni'n mynd i BP, dwch. Hynny sy'n bwysig. Ond go iawn, ydy o rhywbeth lle mae wedi mynd yn rhy sefydliadol? Wyt ti'n mynd gallu cael rhywbeth sydd yn fwy anffurfiol ac yn fwy o, ti'n gwybod, ti'n cael mwy o gydweithredau rhwng gwahanol gweisg ac yn cael rhywbeth sydd yn para penwythnos ac yn, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl falle sa hwnna'n llawer mwy o pelgar, fysa? Na mynd i lansiad. Mae Cwlwm y Cyhoeddwyr di trio gwneud yna. Bob ryw hyn a hyn o flynyddoedd. Lyfrau. Ie, oedd y fedwen. Hwna, y fedwen lyfrau, ie. Ac o'n am llawer o bobl yn dod rwsut. Yr un dwytha, dwi'n meddwl, ys i ddod o'n Wrecsam, Saith Seren. Ac oedd o'n hyfryd, oedd o'n lyflu. Ac oedd o'n llawn, achos does am gymaint o hynny o le yna. Ond, lle dylai nhw fod yn beth am mwy, dwi'n gwybod. Ond oes na berig, mae'n anodd ti sôn am Steddfod a falle, oes na berig bod y farchnad lyfrau wedi cael ei hoelio tuag at dolyg a Steddfod a bod llyfrau wedyn hyrwyddo weddill y flwyddyn ychydig yn dene? Wel, mae'n naturiol bod na batrwm gwerthu fel am mynd i fod. Mae'n realistig i fel bod llyfrau jyst yn mynd i werthu'n gyson dros y flwyddyn. Efo Steddfod, dwi'n meddwl bod na ddim byd tebyg o ran cyfleoedd i hyrwyddo llyfrau a gwerthu llyfrau. Ti'n meddwl gwerthiant yn mynd i fyny gymaint adeg Steddfod. A mae dwi fel darllenydd, dyna lle dwi'n mynd ac yn
gweld, ia, mae hwnna'n swnio'n rhywbeth swn i'n ffansi. Faint o ddylanwad mae'r Steddfod wedi bod ar eich sgwennu chi? O ran cystadlu? Ond o ran faint o help fi o'r Steddfod yn y broses o siapio chi fel awduron? Sian? Dwi'n licio gallu gyrru stwff dan ffigenw. Ac yn wneud pan o'n i'n dechrau, swn i'n mynd i meiddio danos yng ngherddi i Emyr Lewis. Ond mi nes i bwrpasol yr cerddi i rhywbeth oedd o'n feirniadu, oherwydd o'n eisiau gwybod be mae o feddwl o'n nhw. Ond oedd y ffaith bod chdi'n neud o dan ffug enw yn help? Oedd? Manon? Dwi'n meddwl swn i'n sgwennwr blaw am y Steddfod. Nes i drio am feddwl ddrama pan o'n i'n rhyw 20, dwi'n meddwl, do'n i ddim di sgwennu o gwbl cyn hynna. A fel Sian, swn i ddim di meiddio dangos o unrhyw un. Just achos cringe factor, meddwl pwy dwi feddwl ydw i'n sgwennu hyn. A nes i ennill y feddwl ddrama ac yn sydyn oedd pobl yn dweud, ni'n mynd gwybod bod chdi'n sgwennu, ac oedd hynna'n golygu bod fi'n sgwennu. A wedyn, mae bob hyder a bob cam wedyn wedi dod o hynna. A mae'n rhyfedd meddwl, taswn i ddim wedi trio y flwyddyn honno. Dwi wir ddim yn meddwl fyswn i wedi sgwennu'r llyfrau dwi wedi sgwennu. Gwanes? Dwi erioed wedi cystadlu yn yr Eisteddfod Genedlaethol, ond Steddfod yr Urdd, mi nath Steddfod yr Urdd roi yr hyder i mi ddechrau meddwl, ella swn i'n gallu bod yn awdur. Nes i ennill y goron yn y dyddiau pan o'ch chi mond yn cael rhyw goron fach ffidli sy'n boen i'w llnau. Maen nhw'n caru go iawn wan dyn sy'n ffitio'u pennau nhw. A mi nath hwnna roi andros o hyder i mi. Achos tan hynny, o'n i, pwyffon dwi feddwl bod fi'n gallu sgwennu, ond dwi ddim wedi sgwennu'n genedlaethol, a dwi'n gwybod pam. Dwi ddim yn gwybod pam. Na i rhywbryd. Ond, hynny yw, Dafydd? Ie. Wyt ti'n cystadlu mewn Eisteddfodau? Wel, dyna fatha Manon i radda, dyna sydd nes i gychwyn sgwennu efo'r feddwl drama. A dwi'n meddwl, yn y bôn cael beirniadaeth oherwydd be oedden ni'n drafod yn yr podlediadau cynt ynglyn â'r ansicrwydd a falle mae'r ffaith bod ti'n cael beirniadaeth heb bod rhywun yn gwybod pwy ydy'r ymgeisydd, mae hynny yn lot o help. Ond dwi'n meddwl bod chdi'n cael rhywbeth, ti'n cael mwy o ymateb gwrthrychol, swn i ddweud. Ond dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth sydd yn bwysig iawn. Ond ydych chi'n dewis eich beirniad? Cos dwi'n gwybod, sa'n pwynt i fi gystadlu ysdi hwn yn beirniadu. Ond dwi'n dewis nhw achos mae yna rhan fwyaf o flynyddoedd dwi'n nabod y beirniad y trysa. Mae hynny atgoffa fi efo dad yn canu oedd o wastad yn cystadlu ar y unod bariton y Steddfod. Oedd o'n gwybod ambell flwyddyn o gen o'n gobeith mwnci achos oedd y beirniad na'n licio. Lle mae'n unio'r un peth. Ond ydyn nhw'n gorau eista mewn rhyw focs lle dyn nhw'n gallu gweld yr cantorion neu beidio? Ban pres di hwnnw. Na, mae cantorion, maen nhw'n gweld yn gilydd. Ond yn y Gymru sydd ohoni, ydy o bron yn amhosib i chi gystadlu a peidio nabod y beirniad? Lle bod ti'n mynd nabod? Mae'n nabod a nabod oes. Arglwydd Sian, dyda fwy. Oce. Ia, ma hwnna reol. Dyda fwy, Sian o'r rei. Dydyn dymlaen. Mae yna rei pobl yn nabod ddigon da i nabod yn arddu, lli. Ond dwi'n meddwl bod ham fwyaf o sgwennwyr eraill Cymru so nhw'n nabod yn arddu, lli. Ynedig, weithiau, mae erbyn hyn y swnio mor ffiantus. Dwi defnyddio Steddfodau i arbrofi fo pethau dwi'n mynd arfer sgwennu. Weithiau fyd. Mae hyn newydd yn atgoffa fi pan ar Eiri Gwyn ennill
Beth o, 3 mochyn bach neu moch bach, beth enw o? John Rowlands oedd yn berniadu beth bynnag. A cyn y seremoni, mi nath Eiri Gwyn rwsyd berswadio John Rowlands na fi oedd di ennill. Bod o di Gyda fashion shock. Pan gododd Eiri Gwyn. A wedyn o'n i'n darllen y llyfr, ac yn meddwl, sut i'n ffordd John Rowlands yn meddwl na fi sgwennodd hwn? Eiri Gwyn. Da chi cio bod ochr arall i'r ffens a berniadu? Dim hefo rhyw wsos i fynd tan y deadline, lle ti'n gorau anfon bob dim yn ôl, a ti ddim wedi darllen hanner y stwff, nac do. Ond, dwi'n gwybod os dwi'n mwynhau berniadu gymaint hynny, i fod yn onest efo chdi. Dwi ddim yn mwynhau. Wel, tro dwytha ar un i atal y wobr, ac o hynna yn neis. Steddfod Môn. Ond dwi'n meddwl bod atal y wobr yn bwysig, ti'n gwybod? Wel, oedd yn bwysig, ond oedd o'n neis nag oedd. Wel, ond dwi wedi bod yr ochr arall hefyd, lle, ti'n gwybod, hefo beth oedd am ystafell yr erdd, a dwi'n edrych yn ôl yn efo, swn i'n dweud na oedd hwnna yn, o bosib yn gynbwysicad ar un pan eisiau ennill, oherwydd oedd o'n wers mor bwysig o ran cyflwyno gwaith o safon. Felly, swn i'n dweud bod atal y wobr yn cynnal gwerth weithiau dwi'n teimlo ambell waith ac ambell i gystadleuaeth maen nhw'n rhoi dy wobr am yr union reswm wyt ti'n dweud gwanes oherwydd bod nhw'n teimlo o ia, allai'n peidio gwobryd, dydy ddim yn neis. Mi nath na, mae yna ambell gohiddwr yn mynd i wingo fan hyn, ond dwi'n mynd i dweud y gwir. Gathon ni row, o ges i row, beth bynnag, ella bod nhw'n meddwl bod nhw'n gallu deitha fi, drwy atal y wobr, oeddwn ni wedi golygu bod Siopau Llyfrau ydi colli lot fawr o bres. Ac oeddwn meddwl, so ti'n mynd gallu rhaid y wobr a dweud bod eisiau gweithio arni efo golygydd? Ddim honno, os ydi ennill wedyn, nac i. Cyfalafiaeth ydi bob dim. Da. Rhaid cael marks yn iawn. Ond, be oedd ateb di, feirniadaeth yna ta? Nes i ddod yn ôl? Nes i ddeithio nhw? Fi oedd yn iawn? O'n i'n teimlo'n gas, ond o'n i'n dweud, wel, na, ma'n deg efo'r diwydiant, ta sa'n ni'n rhaid wobr i lyfr, oedd ddim cweit yna. Oedd hi bron yna, ond oedd hi ddim yna. So ma'n deg efo'r awdur na'r nofel chwaith nesaf? Na, enillwyr blwyddyn cynt a blwyddyn wedyn, de. A hefyd, mae yna rhywbeth yn digwydd pan ti'n berniadu, pan ti'n mynd drwy, mae yna wastad llwyth o rei uffernol, does. Gadewch i ni fod yn onest. A ti'n mynd, honna'n uffernol, god, mae honna. A wedyn ti'n cael un sy'n dda, a ti'n mynd, yei, dyma ni, o'r diwedd. A falle, mae yna dieddiad i wirioni gormod, weithia. Cos ti jyst mor falch bod yna rwy'n da. A da chi di angytuno hefo'ch cyd-feirniad y gwbl? Dwi ddim. Na. Na, ddim o ddifrifol. Trafodaeth, de. Ond mae hynny dda, ys di weithiau sy'n mond angen rhywun ddeud un peth bach ac wyt ti'n gallu gweld nedig falle o barddoniaeth wbeth mewn golwg hollol wahanol, de. Dwi'n cofio berniadu fy David Prysor, Steddfod yr Urdd, pan oedd Leo Maddox ennill. Oedd o ryw osio at un Iestyn Tein. O'n i'n gwybod hynny ar y pryd, nag o'n wedyn o'n i dall o'n Iestyn Tein oedd o. Ac o'n i'n meddwl, mae hwnna dda fyd, ond o'n i licio. O hynny'n ddiddorol. A ti'n bod, swn i bo'n hapus iawn oedd y wobr i Iestyn Tein hefyd. A sbiwch lle mae'r ddau yna heddiw. A mae'r cyfan diolch i ti, Gwenes. Wel, David Prysor. Oedd mewn plaster, dwi'n cofio. Di torri goes. Reit, da ni di trafod hynna ddigon man, do. Mae gan ni gwestiynau, sti. Dy fi cwestiwn i chi, cyn chi mynd at cwestiwn grandawyr. Ynglyn â, hyrwyddo. Chi wedi sôn am hyrwyddo a siopau lleol, pwysigrwydd siopau lleol, pwysigrwydd y wasg, cyngor llyfrau. Ond o ran hyrwyddo gwaith eich hun, so o'n i'n edrych ar sut mae awduron fod wneud arian.
oes gyda chi gwefan eich hunan i hyrwyddo eich cynnwys? Yy, 4 o chi. Os un o chi gyda gwefan? Nes i wneud un, ond nes i golli o, dwi'n mwyn gwybod lle mae o. A mae o'n un o'r pethau dwi fwriadu wneud, rhywbryd. Dwi'n yn gwybod sut fysa fo'n effeithio gwerthiant os ti'n sgwennu yn Gymraeg. Fatha, swn i byth yn prynu gwaith rhywun achos bod fi wedi gweld amdano nhw ar wefan. Dwi'n meddwl na fel na da ni'n gweithio yng Nghymru rwsyd yn y Gymraeg. Ydy'n rhoi rhyw fath o statws i chi? So nes i creu gwefannau i Gwyneth Lewis a i Graham Davies. A fi'n gwybod, maen nhw wedi cael lot o jollies llynydol, fel wnaethon ni trafod wythnos diwetha. Chymod, ydy pobl dramor yn gweld y gwefannau, gweld eich gwaith chi ar hynna, ydy'n codi statws chi, fi ddim yn siŵr. Ond oedden nhw'n sgwennu Saesneg hefyd? Oedden? Mae hwnna'n rhywbeth difyr iawn. Felly, Manon, wyt ti'n awgrymu bod e ddim yn rhywbeth Cymreig? Dwi'n jyst yn meddwl am y ffordd swn i fel darllenydd yn ffeindio awdur neu ffeindio llyfr. Dwi'n byth yn mynd i fod fel yna, ynddo? Ond os bydde rhywun yn dod ar draws gwefan chi, a wedyn yn gweld rhestr o holl lyfrau chi, chi'n meddwl bydden nhw'n dod yn fwy ymwybodol gwaith chi, a wedyn falle bod hwnna'n cysylltu mewn i gwefan eich siop lleol chi, i brynu'r llyfrau trwyddyn nhw, so mae yna fatha cylch fyna o gwefan a bwyda siopau lleol hefyd. Be ti'n dweud yn perffaith synwyr wrth gwrs, mi ddylan ni wneud hyn, ond mi dyn ni fel Cymru di bod braidd yn gyndyn i ganmol yn hynna'n tydyn. Achos dwi'n cofio awduron hyn y fi, o'n i'n trio gofyn i Harry Parry, pam na nhw chi fynd â bocs o llyfrau fo chi i werthu pan ydych chi'n siarad efo'r cymdeithasau yma? Na. Mae'n un ni. Nes i mond dechrau wneud am bod fi wedi gweld awduron Saesneg yn gwneud. Mynd â bocs o lyfrau efo nhw. A dwi'n gwybod bod yna lot o bobl di sbio lawr i trwyna neu meddwl, am gyfalafol. Ond oedd yn gwneud synwyr yn dod yn ariannol. Ie, dwi'n yn gwneud hynna. Sgynna i'n bocs o lyfrau, ond mae o'n fwy jyst achos bod diffyg trefn yn rhywbeth arall. Mae Ifor ap Glyn... Os ti eisiau bocs mawr, dysa. Mae Ifor ap Glyn yn mynd â anferth o bocs efo fo, ddoth y bocs efo fo i Nant Gwrthein, lle gan ei gwrs dysgwyr da. A os dyn nhw'n Nant Gwrthein, mae nhw dipyn o bres beth bynnag. Iachyd, mi werthodd o fel flex. Lle bod barddoniaeth yn mynd yn haws, dwi'n gwybod. Ond mae yn gweithio efo'r gynulleidfa gywir. Cofio dwi wedi mynd i nosweithio Merched y Wawr, a dod nôl efo'r bocs yn llawnach ac oedd o'n mynd mewn. Oh well. Oedd pethau eraill hefyd yn awgrymu o ran cyd-defnyddio rhywbeth fel, crowdfunding. Os mae ydych chi syniad am llyfr eich hun, a bod chi'n meddwl, chi'n meddwl be, na i gofyn i bobl os maen nhw eisiau rhoi arian i fi greu y syniad yma. So gynnau i'n hyder i hynna. So gynnau ddim y gwyneb. Ond hefyd braint cael sgwennu yn y gyfundrefn lle da ni'n gweithio fewn efo cynnal llyfrau. Da ni mor lwcus. A dwi'n meddwl allan sa'n ni'n sgwennu mwy yn Saesneg. Allan fysa ni'n teimlo mwy o reidrwydd i fynd lawr o lôn yna. Ond da ni wedi bod yn lwcus. Felly, a mynd â hwnna yw'r pwynt eitha, ydy o'n rhy hawdd i gyhoeddi'n Gymraeg? Sef be oedd esill dy gael ma'n gofyn? Ie. Dwi'n meddwl bod o'n rhy hawdd, ond dwi'n meddwl bod ni'n wahanol iawn fel diwydiant cyhoeddi. Yn Gymraeg, un o'r pethau lyflu am sgwennu a darllen yn Gymraeg ydy, os wyt ti'n ddarllenydd, ti'n tueddu darllen llwyth o wahanol genres achos ti eisiau darllen bob dim mwy neu lai sy'n dod allan yn Gymraeg. Felly, os o'n i mond yn darllen Saesneg, so ni'n sticio at y math o bethau dwi'n licio darllen. Ond yn Gymraeg, nid rhi o wbath, achos dwi'n licio darllen yn fy mamiaeth.
A dwi'n meddwl bod hwnna'n newid y diwydiant dipyn bach. Diolch yn hawdd gyhoeddi'n Gymraeg. Dwi'n meddwl bod o'n anheg ar bobl i ddweud hynna. Ond dwi'n meddwl allai bod o'n haws i ni rwan, achos da ni wedi gwneud o'n barod. A pobl yn gwybod amdano am yn gwaith ni. A mae yna lyfrau yn cael ei gwrthod. Dydy pob llyfr yn cael ei dderbyn. Be nes i ddeud, dwi'n cofio pa bodlediad, ond dwi'n teimlo bod rhai llyfrau yn cael ei brysio a bod nhw ddim cystal as o'n nhw'n gallu bod. Ond mae hwnna rhywbeth arall, dydy. Dyna di mantais darllenydd cudd yn deud, dydy hwn ddim yn barod. Wff, wff. Mae yna ormod o riw hefo cwn yn y llyfr yma. O, gobeithio fe rhywun yn gwrando ar hwn heb wrando ar y podlediad dwytha. Just ddim yn dal. Sian, be wyt ti feddwl? Nid am gwn ar hiw, dwi'n feddwl. Mae peron cysgu ni fasgiad yn washi. Dwi'n cofio beth y cwestiwn. Wyt ti'n meddwl bod hi'n rhy hawdd i gyhoeddi yn y Gymraeg? Dwi'n meddwl, da ni'n gwybod beth yw'r sefyllfa i rywun newydd rwan. Da ni'n eitha ffodus rwan, dydyn. Sa da ni eisiau trio wneud rhywbeth hollol wahanol i beth da ni'n arfer wneud. Mae hyn yn mynd i facffeirio a dwi'n wedi cael bob ffôn, bob wasg wedi slamio i lawr arna i. Ond tyswn ni eisiau sgwennu nofel am gathod. Dwi'n siŵr sy'n ni gallu ffindio gwasg osa a diddordeb yn ni. Ond ys gynnau go iawn am bod fi ddim yn gweithio wrth golygydd wan i'm syniad pa mor anodd ydy hi i rywun hollol newydd sydd heb ddod yn drydydd yn Steddfod yr Urdd na ufflwn o ddim byd. Ffindio rhywun i gyhoeddi llyfr nhw, de. A nes i gael traffath gyhoeddi i ddechrau, ti'n gwybod? Nes i anfon nofel i wasg a ges i rioed ateb, dim byd o gwbl. A wedyn, ti'n bod... O, mae hon y wasg yna wan yn diawlio yn trwy cypyrddau ffils. Ond oedd o ddim yn... Ac oedd na un arall nath gymryd, ti'n ba, dwi'n bo 6 mis i ddod yn ôl at fi. Felly, oedd o ddim... Tyswn ni wedi gadael iddo fod dorri'n nghalon ni. Dwi'n siŵr bod na awduron allan yna sydd wedi cael ei gwrthod neu wedi cael ei anwybyddu. A wedi colli ffydd. Ga i ofyn, Manon, pa mor fuan yn dyrfa di nes di anfon yr nofel na i'r wath? Nes i ennill y fedal ddrama, fel o'n i'n dweud yna, ac ar ôl hynna, nes i sgwennu nofel o fewn, dwi'n meddwl o fewn y 9 mis ar ôl hynna. A chys dim ateb gyda nhw? Felly o'n i'n... Dim yn gallu ateb o gwbl. A digwydd bod, achos mi o'n i'n teimlo, di pobl ddim isio, mae rai bod y darllen o bod o'n gwybod beth i ddeud, mae mor embarrassing, awful, a hyn i gyd, dych chi'n meddwl fel ma rhywun yn mynd trwy'r lol ma'n i benna. A digwydd bod ar y pryd oedd Mared Roberts yn olygydd yn y Lolfa, ac oedd Mared yn dod o'r un pentra fi, yn dod o Rywlas. Hi oedd yn galw fi'n mis ar Nes i ysgol. ddigwydd, ti? A digwydd bod, achos bod hi fanna, nes i deimlo, wel, mae Mared, dwi'n nabod hi, felly da ni'n teimlo fwy saff efo hi. Ond allan tasa hi ddim yn gweithio fanna ar y pryd. So ni jyst i colli galon. Ond mae gwopra yn sicr yn help, dydyn. Wel, Megan Hunter yn cael comisiwn achos oedd wedi ennill am sgwennu stori fer, doedd. Dwi'n iawn? No, dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl dyna ddigwyddodd. Oedd hi'n enw, o bobl di sylwyr i henwi, oherwydd bod wedi ennill am sgwennu stori fer. A wedyn, rwy'n yn cael sgwrs fe, dwi'n meddwl, beth nesaf comisiwn am nofel, fawr, dew. Meddylia bod nhw wedi gwrthod ateb cais Manon a bod nhw wedi cyhoeddi nofel uwcs. Mae hynny jyst yn... Does dim cyfiawnder yn y byd. Mewn ffeit rhwng Iwcs a Dafydd, de, pwy sa'n ennill?
Swn i'n headbutio ben y glinio fo. Ond mae'n cymryd dipyn o gyts, dydi, i anfon nofel neu darn o waith i wasg. Mae rai fi ddweud, mae hwnna, ac yn enwedig os ydych chi mon newydd ennill y medal drama, mae hwnna yn cymryd lot fawr o gyts i anfon hwnna. A dwi'n meddwl, falla, deillio beth oedden ni'n dweud yn gynharach, falla bod ni'r Cymru yn rhy wylaidd weithiau, ac ddim yn gwthio pethau ddigon, a bod ni ddim yn hyrwyddo'n deunydd yn ddigonol. Dyna be mae Aled yn awgrymu. Di'n wir, Aled? Ie, ti'n meddwl, mae yna gyfleoedd fi'n credu, yn wedig nawr ar-lein, a fi'n cofio gaethon ni trafodaeth ar ôl un o'r podlediadau, lle nath man yn gweud, dath Bethan draw a gweithio ti, mae rhaid ti rwyddo lan i hwn, a dyma sut ti'n cael arian ti, a ti'n meddwl, gyda hwnna. Ond actually, oes na rôl, neu oes na rhywun sy'n angen eistedd lawr gyda awduron a gweud, nawr yn y byd digidol, mae yna gyfle i chi hyrwyddo eich hunan, a dyma sut chi fynd ati i wneud hwnna. A fi'n credu mae hwnna gyd wedyn yn clymu fewn i werthu mwy o lyfrau ar-lein, ond hefyd mae'r siopau lleol gallu elwa hwnna trwy chi cydweithio gyda nhw, a falle bod nhw'n gwerthu, ti'n meddwl, bod chi'n lincio at wahanol llefydd i gwerthu llyfrau chi. Ti'n gwybod beth dwi'n stryglo efo hynna di? O hyrwyddo'r llyfrau, mae'n teimlo fel hyrwyddo dy hun, fel personoliaeth neu gymeriad. A dwi ddim isio boddi pobl efo gwybodaeth am yn llyfr. Dwi eisiau wybod bod o ar gael, ond mae yna rhywbeth am... Dwi'n nofelydd. Dwi dal yn stryglo efo fod e. Dwi'n fel, oh, god. Dwi'n ffeindio reit hawdd, neu lot haws pwysio llyfrau dwi wedi gyfieithu, neu llyfrau dwi wedi olygu. Ti fatha rhyw fodri be hynny, dweud. Neu llyfr a ffrind. Mae bobl yn meddwl mod i, dwi'n gwybod, yn meddwl extrovert o bellu, ond dwi'n gwingo wrth feddwl am hyrwyddo'n llyfrau yn hyn. Pan mae rhywun yn tweetio rhywbeth neis am dy lyfr di, pa mor hir mae dy fys di wrth ben y botwm retweet? Wyt ti... Ti'n fel, os dwi'n retweetio hyn, pa mae hon fel di. Ond dwi'n gweld yr awduron iau yn lot callach ynglyn â hyn, maen nhw'n neud. A dwi wedi dechrau dod, a ti sefyd Sian dwi wedi sylwi, o ti'n gyndyn i ddechrau, ti wedi dod wan, a mae Manon fyd. Dafydd, wyt ti ar Twitter? No. Ti'n dawel iawn. Ti'n sôn am casualty yna fo? A wedyn, dyna di'r prif reswm. Hynny yw, o ran trydar, dwi'n ffeindio cwbl dwi'n gael di bobl yn flin ac yn bobl yn tantro ac yn pregethu. Dwi'n mynd licio'r cyfryngau cymdeithasol. Cwbl dwi'n gael ydi naill ai be mae bobl wedi cael ei de, neu lluniau o'i bwyd nhw, neu maen nhw'n pregethu yn erbyn anhegwch y byd yma, a mae pawb yn flin efo'i gilydd. So'n lot o hapusrwydd ar y cyfryngau cymdeithasol nag ydw. Dwi wedi rhoi llun o pero yn Castell Dinas Bran heddiw. Be gei di'n hapusach? Ie, ond ar y hynna neud i fi dim ond flin achos o'n i'n stuck yn campsite. Sori! So ni licio bod yn Dinas Bran. Mae'r ffin yn dyna, yndi? Yndi, rhwng. Chwarae teg, mae Casia Williiam wedi bod yn amyneddgar iawn efo ni, chwarae teg, a wedi gofyn y cwestiwn yma esbel. Reit, a Gwanas, be oedd y cwestiwn yma gen Casia? Reit, oedd eisiau gwybod be oedd yn hoff feir neu awduron Saesneg ni. Felly, be am i ti ateb o gyntaf, Dafydd? Reit, hoff awdur Saesneg, swn i'n deud na Neil Peart, boi o Ganada, cerddor, fi oedd o farw y llynedd. Cerddor a drymiwr sydd wedi sgwennu lot o lyfrau. A mae rai i ddweud mae waith o, mae o wedi teithio lot fel rhan o'i
a wedi gweithio fel drymiwr, a mae o wedi sgwennu lot o lyfrau, ond hefyd mi ddaru golli wraig a ddaru golli ferch mewn cyfnod o 19 mis. A mi nath o sgwennu llyfr yn ôl rhain y profiad ath o drwyodd yn ystod y cyfnod yna. Mae rai fi ddweud, mae hwnna'n wirioneddol o feilgar. Swnio'n ddiddorol. The Ghost Rider. Yndi. Yndi, a dwi wedi clywed amdano fo. Na. Be di enw ato? Neil Peart. P-I-A-T? P-E-A-R-T. A wedyn mae o yn un o'r bobl mwyaf swyl. Doedd o ddim yn delio hefo enwogrwydd yn dda iawn. Oedd o'n ffeindio yn anodd iawn pan oedd o'n chwarae gigs a falle, oedd o'n un o'r ei cyntaf i redeg allan ar ôl y sioe a mynd ar gefn ei feic. Doedd o ddim yn delio hefo fans yn dda iawn. Ac oedd o'n gredu'r unwaith i'r dragedi yna ddigwydd hefo'i ferch a'i wraig, wraig gyntaf. Nath o benderfynu encilio. A nath o fynd ar gefn ei feic a jyst teithio mwyn trio gymod gyda'r galar. Mae'r llyfr yna werth i ddarllen. Sut bod ni wedi clywed amdano fo tan wan? Achos da chi'n mynd ddiwylledig a dwi'n crio chdi wallu chi. Diolch, David. I dim ond i werthu ni, de. Diolch am helpu. Be am Manon, ta? Be amdano chi? Ia. Wel, dwi'n meddwl yr un sy'n neidio allan i fi di'r Roald Dahl, de. Dwi'n caru llyfrau Roald Dahl. Ond, a hefyd, mae'r atebion yma'n newid o hyd, yndi? Maen nhw'n bound o newid pob amser. Ond, dwi eisiau dewis un sydd ddim yn Saesneg, a nath o sgwennu'n Ffrangeg, Jules Verne. Achos dwi'n meddwl bod 20,000 Leagues Under the Sea yn, anhygoel. A hefyd dwi'n licio, ar hyn o bryd dwi'n mewn fatha mood sci-fi, licio Jules Verne a John Wyndham yn enwedig. John Wyndham ydi y boi. Ia, diddorol hefyd bod fi'n dewis 3 dyn. Nes i'n meddwl am hynna gynt, ond... Sian? Fatha Manon, mae'n newid ydi. O ti'n wedi dweud rhywun a wedyn o ti'n wedi feddwl fori, beth sy'n wedi enwi rhywun arall. Ond cydweld efo chdi am John Wyndham gyda llaw. Clasuron. Am bod fi'n trio sgwennu sgrifa ar y funud, dwi'n wedi dweud Kathleen Jamie. Mae'n sgwennu sgrifa... Wrsydd maen nhw'n sgrifa natur, ond maen nhw'n lot mwy na hynna hefyd. Surfacing di'r casgliad dwytha gynia. Sightings a findings. Sightlines, sorry. Dwi wedi darllen hynna. Dwi'n gweld pan bod ti licio i, mae yna debygrwydd, Sian. Oes, da iawn. Oes, mewn ffordd mae'n meddwl. Tasa ti'n neud cyfrol o'r sgrifau, dwi'n gweld o'r math yna. Sef beth dwi fod i wneud. Da. Sydd dyna pam dwi wedi dod nôl at pethau Kathleen Jamie wan. A be amdano chdi, Gwanas? Pryd bach tew? Sali Mali? Saesneg yn oed? Ie, Saesneg ty lain. Meddwl o'n i am y llyfr sydd wedi chwalu mhen i fwya ers tro, a dwi'n mynd nôl flynyddoedd, ydy The Poisonwood Bible gan Barbara Kingsolver. Os da chi ddim di ddarllen o, mae'n dipyn o epic. Ydy osod yn y Belgian Congo, a mae gen ti'r cenhadwr ma o Georgia, sy'n eisiau mynd draw na i ddod â crefydd i'r Savages. A wedyn mae'n mynd yna efo'i deulu, a dwi'n cofio 4 neu 5 o ferched a'i wraig. Ac wrth gwrs, mae'n cael andros o sioc. A dwi'n meddwl mod di uniaethu fo am bod fi di byw yn Affrica a di gweld y drwg a'r da nath y cenhadon. A ond rei bobl ddim di licio'r Poisonwood Bible, ond bod nhw'n meddwl bod o'n pregethu. Ond dydi o ddim, achos ydych chi'n cael safbwynt gwahanol gymeriadau. A wedyn ydych chi fel y darllenydd yn gallu penderfynu. Ond nath o chwalu mhen i, achos o'n i'm yn gwybod beth wedi digwydd yn y Belgian Congo yn y 60au. A mae'n drewi, de. A nath o just... Nath o aros efo fi yn blynyddoedd, a mae'n dal yn y mhen i.
A nes i ddarllen llyfrau Barbara Kingsolver i gyd wedyn. Ond honna di'r ora. Dwi hefyd wedi mwynhau Margaret Atwood, ymwneud The Handmaid's Tale, ac yn ddiweddar, epic arall yn Bernardine Evaristo, Girl, Woman, Other. A hwnna chwalu'n henni. Lwch, mewn Africa fan'na fyd, does. Mae'na thema fan hyn. Ac lot am ferched fyd, dwi'n sylweddoli. Ond wedi dweud bod fi wedi mwynhau Girl, Woman, Other. Ia, ti wedi dewis tair awdures yn dweud. Ti wedi yn groes i fi. Os nes ti argymell y llyfr Bernardine Evaristo i fi, a nes i wirioni ar hwnna, ond dwi wedi cael traffath cnesu at y Handmaid's Tale, da. Dwi'n ffeindio fan oeraidd. Mae o'n oeraidd. Dwi'n cytuno. Ydy o'n fod yn oeraidd, ddo? Alla. Dim dyna di'r rhan o'r... Dwi'n meddwl bod o. Ie. Ysdi, mae gen i hi'r peth mae bob peth mae'n ddisgrifio yna fo wedi digwydd yn rhwla yn y byd. Ac yn dal i ddigwydd. Sydd just yn ffaith ychrydus. Dyna beth sy'n chwaled y bendi am The Handmaid's Tale. Lle ti'n meddwl, oh my word. Dyma beth sy'n digwydd yn y wlad hon rwan. Ddim yn wlad hon, yn gwlad lle. Na'i menwi nhw. Ond beth sy'n od ydy, bod fi wedi mwynhau llyfr Bernardine Evaristo am nadwy, dwi ddim ar dan i ddarllen un arall gen i, a dwi ddim yn gwybod pam. Illa am bod wedi bod mor drwm, mor... Dwi'n yn gwybod, oedd o'n... Chi bod weithiau ydych chi isio... Fi eisiau am gyfnod darllen llyfr anodd neu dwys, a wedyn yn darllen rhywbeth ysgan wedyn. Cos o'n i methu ymdopi efo gormod o bethau trwm. Ie, dwi wedi bod felly'n arbennig flwyddyn dwytha. Dwi'n meddwl, unau dwi'n darllen pethau fatha The Road a Y Pla, neu dwi wedi bod yn darllen Alexander McCall Smith a Ladies No. 1 Detective Agency, ysdi? Dwi'n gwybod bod peth yn diweithio allan yn iawn yn diwedd, thank you. Be amdano chdi, Aled? Fi'n credu taw Jonason ar hyn o bryd. So, The 100-Year-Old Man Who Climbed Out the Window. A fi newydd gorffen Sweet Sweet Revenge. So, fi jyst wedi ffindo bob tro mynd i ryddhau llyfr, fi wedi mynd a prynu'r llyfr yna. A hefyd nes i joio awdures rhan o Rachel Lynch. Mae hi wedi sgwennu gyfres am D.I. Kelly Slater. D.I. Kelly Porter. A mae ffordd hi'n sgwennu yn really da. Mae'n sy'n denu fi mewn, a fi'n credu mae'r nawfed llyfr yn y gyfres yna yn dod allan cyn hir, a fi'n darllen bob un. A ti'n mwynhau bob un gystal a llall, ti'n mynd cymharu neu... Ti'n mwyn beth, nes i ddim fwynhau rhif 8 gymaint, achos dwi'n meddwl, oedd rhif 7 dod allan jyst cyn y cyfnod clo, a oedd rhif 8 allan, a dde dwywaith mor trwchus ar rhif 7. So dwi'n cymryd oedd e heb cael gymaint o olygu, a bod nhw'n rithrof allan ar gyfer darllenwyr yn y cyfnod clo. Mae hynna'n dweud lot, yndi? Angen golygu dal. Diolch beth am olygyddion. Rhan fwyaf. Os neb di sôn am feirdd, o Casia'n gofyn am feirdd Saesneg. Sian, dyn ni'n amlwg i ofyn fanna, ti'n darllen feirdd Saesneg? Wyth gwrs bod ti. Dwi'n ddim hanner digon. Dwi eisiau mynd i fanco at hynny pethau ar silffodd wan, cos dwi'n sal iawn am gofio enw a bobl. Nes i ennill llyfr mewn raffl diwrnod o blaen, a rhyw fardd ar Alban. Nath o ennill llyfr y flwyddyn rhyw dro. Math o beth yn yr Alban. Mae di ennill rhywbeth efo hwn? Mae yna gyfrol o gerddi yn Saesneg, a dwi'n ffindio cerddi yn tricky, achos dwi'n meddwl bod fi'n gwybod yn iawn sut i ddarllen nhw. Fatha, ydw i fod i ddarllen un ar tro, neu ydw i fod i... Dwi'n cael traffarth slotio nhw rwysyd i fewn, ond mae yna gyfrol yr enw Cosmocartography gen far oedd... Mae o'n wyddel, Kieran Hodges, di yna fo. A mae hwnna'n lyflu, de. Mae just fel... Mae rhyw fath o mapio i fywyd ei hun yn ddaearyddol, ond beth eraill am beth, dwi'n licio hwnna fawr.
Faint o farddoniaeth ti'n ddarllen Gwenos? Chydig iawn. Dwi'n teddu licio cerddi dwi'n gweld ar Facebook neu Twitter. A dwi'n gwirionedd feini fatha... fatha pan oeddwn ni'n hyrwyddo llenyddiaeth yng Ngwynedd, dwi'n cofio rhoi cerdd gan Wendy Cope ar gefn Mat Cwrw. Rhywbeth ynglyn a... ti'n cofio sut oedd yn mynd? The day he moved out was terrible. That evening she went through hell. His absence wasn't a problem, but the corkscrew had gone as well. Na fo. Dwi'n licio rhywbeth y bych gwirion. Ond sôn am fe, mae rai fi ddweud, dwi wedi gwirioni efo cerddi Cymraeg, Marget Tudur, cyfrol ar enw Mynd. Wrth y modd. Dwi'n mynd i ddweud mwy amdano fo, jyst darllenwch o. A mae o am alar. Mae'n fendigedig. Am alar? Na, galar. Just y peth, dyma bel fach newydd sbon, just y peth i plus one, ia. Dafydd, ti'n darllen barddoniaeth? Na, allai ddim dweud bod fi yn medru gwerthfawrogi barddoniaeth yn dda iawn. Hynny yw, na i ddarllen am felly beth, ond allai, dwi'n mynd dall barddoniaeth, dwi'n mynd i gonclyfau. Swn i yn dadla, dwi'n darllen, fysa ti'n dweud bod cyneuon yn barddoniaeth? Rhai o'n nhw. Achos, i fynd yn ôl o be o'n i ddweud yn gynharach ynglyn â Neil Peart, dwi'n darllen i gyneuon geiriau mae o wedi sgwennu yn aml iawn. A maen nhw'n gweithio just o'i darllen. Sa'n maen nhw'n gweithio i mi heb bod fi'n gwybod beth yw'r gan. Bysat. Dwi'n meddwl, Cerwch chi chwilio amdano fo. Rhywbeth i chi wneud. Dwi'n meddwl sgynna fi'n digon i... Ie, da ni eisiau sgribla unfa lawr o'n. Dwi'n siarad meddwl pwy arall. O, Gwyneth Lewis yn sgwennu Saesneg ac yn Gymraeg. A ti di darllen hein i fi, dwi'n meddwl, gwana Sarah Crossan sy'n neud nofelau i bobl ifanc ar ffurf cerddi. Weight of Water di un, a mae'n un arall am efeilliad sydd di uno'n gorfforol. Mae hi'n wych. Mae rai fi ddweud, da chi wedi darllen stwff Spike Milligan? Do. Mae cerddi Spike Milligan, mae rai fi ddweud. Mae stwff o jyst yn gwneud fi chwerthu. Mor ddoniol. A Shel Silverstein. Stwff plant i fod, ond maen nhw y wych. Giving Tree, Giving Tree a... beth yw'r The Missing Piece? Dwi'n mynd i gael hwnna. Chwilio am y Missing Piece ar YouTube. Dech chi'n gwybod pwy arall? Paul Henry. Paul Henry, sgwr. Ia. Mae Paul Henry ddyn mor neis hefyd. Yndi, ond nath o wneud yr album yna, yndo? Be oedd enw'r album? Nath o wneud prosiect ar y cyd efo cerddor. The Glass Isle. A mae hynna just yn lyflu. Yn gerddi lyflu. Fel ti'n dweud, boy ffeind. Pwy sy'n ffonio lan? Dafydd oedd hwnna, pawb bod yn gwrando. Amser i Dafydd di welu. Sorry. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar benod arall o Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Ac os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn o dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib yn helpu ni golli'r plot. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag ydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni efo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o Nefoedd. Os da chi eisiau ffeindio mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru. Ydy Manon di mynd? Do.
Do, wedi mynd. Dwi'n gweld si. Siwr? Pam? Reit. Wel na, o'n i jyst eisiau dweud pa mor falch o'n i na Becky na llennill gystadleuaeth gwobr na nog. Hi oedd ar y ffôn i fod yn onest, jyst yn dweud bod ti mor falch. Bod fi wedi gadael neges iddi yn ei llongyfarchu ac yn dweud bod o'n gwbl heiddiannol. Achos, wel, dyma lot o gystadleuaeth go iawn ag swn i'n dadlau. Sori, Ber? Swn i'n dadlau bod i wedi bod yn Ti dal yma? gystadleuaeth gre, ond... O, hai Manon! Haia. Manon. Be ddech chi'n dweud wan? Sori, eisiau jyst allan am dipyn. Sori, mae'r wifi ma'n dodgy. Sori, dwi'n yn clywed i'n byd. Llongyfarchiadau mawr i Rebecca Roberts. Thank you very much. Da. Ie, da iawn y Beca. Da iawn. Llongyfarchiadau. A Casia Williiam. Ag i pawb oedd ar y rhestr fer. A Casia. O ie, oedd hi'n Ag i Manon. goblin o flwyddyn gryf blwyddyn yma, mae rai fi ddweud. Lot cryfach na'r blynyddoedd diwetha. Si eisiau ni drafod gwobra tro nesa? Ie. Pan blai. O, mae hynna'n bach yn ansensitif i Manon, dydi? Just rhowch bach amser O, mae Manon yn gallu.